Head maasikasõbrad! Maasikaseemnete tärkamine võtab aega mõni nädal. Nüüd on õige aeg taimi pikeerida. Pikeerimine on seemnest tärganud taime ümberistutamine. Õppevideotes esinevad aianduse eriala esmakursuse õpilased. Enne pikeerimist tuleb turvas niisutada ja kindlasti segada. Piisavat niiskuse taset saame kontrollida pallitestiga. Surume turba kokku ja kui see jääb püsima, on niiskus piisav. Kui mullapall laguneb, peame veel kastma ja segama. Taimed pikeerime kassetti. Kui kasvuturvas on piisavalt niiske, täidame kasseti turbaga. Vaatame hoolikalt, et kõik kasseti pesad saaksid täidetud. Nurgad ja äärmised kassetipesad kipuvad tihti tühjaks jääma. Tõstame kasseti üles ja laseme tal kukkuda. See tihendab mulda kassetis. Lisame turvast vajadusel juurde. Taimi pikeeritakse idulehtede faasis. Pikeerimiseks kasutatakse spetsiaalset pikeerpulka ja hargikest. Pikeerpulga võib valmistada ka puupulgast, peenemast oksast ja muudest materjalidest. Pikeerimispulgaga on hea seemikuid mullast lahti kergitada, istutusauku teha ning mulda taime ümbert kinni vajutada. Hargikesega saame aga väikeseid maasikataimi lihtsalt külvikastist kassetti tõsta. Kui taime lihtsalt substraadist välja tõmmata, igastaksime ta juurt. Pikeerimisega tagatakse taimedele parem valgustatus ja õhustatus, sest külvikastis on taimed väga tihedalt üksteise kõrval. Samuti parandab pikeerimine taime juurte kasvu. Tähtis on igale kassetile kirjutada juurde ka silt, et hiljem oleks teada, millised sordid kassetis kasvavad. Meie projektis kasvatatav kuumaasikas on metsmaasika looduslik teisend. Projektis kasvatame kahte sorti, Regina ja Yellow Cream. Kui taimed on pikeeritud, järgneb kindlasti kastmine, sest niiskus on taimede juurdumisel väga oluline. Kastmiseks kasutame puhast, väetisteta, toasooja vett. Pikeeritud taimed tõstame valgesse kasvukohta juurduma. Iga päev jälgime taimi ja vajadusel kastame. Head kasvatamist!